kapal pada putih bukusong ang kaisa kok saramu sungu samting epo Premananda Tripura ni bagai tam hingga Premananda Tripura na ang siniwasin tabu Premananda Tripura na hiang mana sakbai thanu yaku bo sabrum posil dwani kasang social media ni singtin mo ang sinijaw gang ke bini je party no to yan jenuk mani khana mani belek khiwa ma singsa bang khairung ma singsa sang ma singsa bo pia po kaisa educate borok phano bini hingsa lama kare ajimu apuni bagai no botini nejini ya pribe bachana bagai pia po media personal samu khlayo ba media thangmani खबर थुमथुमै रहर जामानि 1 year रंखा अब आं गाहाम के साइमानो फिया कौके महाय बनो जेबा बे मिया चप्रजाखा सिनियानु गिया खा कसम खा हामिया सेलमा सिंसा बरलाय फिया अब बेललाय के साया बेले सेलेंनानै कौ Pep taku Premananda Tripura bojai media o samung khlayo kaisa borno thokona bagai kaisa borno hun kirenani bagai bo media khlaimani ya bo chini jati no chin dofa no chini lukurok no sijarinani bagai chini lukurok ni asak jengjal no taibo Jini Tenggereng Jini Jonggereng Okra cakrani beskango Tubunani bagisi Ba Jini Tiprasani Asak jenggal rauno Borokni beskango tubugui Solve de klaiman ofni Bukaisa media ni samu Klaiman isi Au Naro jotono saiman kana Thangnaय 13 December bini amjani no 459 family rok no arani uset khlaijanai arani tisai rahor janai arani rokhlai rahor janai hinai kaisa Koktwma kawi phaimani abono kasungna bagai chini borok rengkorong tongnai sikorong tongnai taibo wansu korong tongnai ni bwskango o kongno Tisawai Prunani bagai bo kaisa news khlaimani pia wan sukui naike bo abo hai abo kasuknani bagai news khlaimani bagai te bono abo hai ke Chopropjakma ko belai ke wan suk thai bo tam khlai kana bo to kahauni samu je khlayo Sini kau borok media jadi guring kangke tabo sing taibu keliksak kamu sini kau borok media person tongino kisam tabok sing sisai butong au ta kasi sate klayo tabo ba mobile insuk nang bu kaisa media si tamle hingke nang mobile bai video khlai phot mangti sawi nang Facebook upload khayo nang WhatsApp upload khayo Messenger upload khayo abo kaisa mobile media abono mobile media heno okay nang phia kaham khlai ke nang kaham no hunjang nai hamya khlai ke hamya no hunjang nai ya nukmani cinta ko Premananda to hamya ni to khlai ya bo to kaisa sini lukurok no sijarinani sini lukurok ni bagai Jonggal kasungna ni bagai sibo kaisa awa hai ke samung khlai tongmani pia bono awa hai Chopropjakma no nang belai ke seleng dakha ang dukho banangkha sudu bosimiya tam taibo chini kobangma kau borok media bo samung khlai tongnai borokno bo awa hai bwskango Chopropjakma no taku tai bukusong okay abrono pia media samung khlainai rokno bo ang koinai kiriya kirui paya
aba ke samung khai ma thangnai kubui bai tongnai ereng bai tongya khokai bai tongya selengjak jar khai samung khlaiya hui be hamjaknai dofano sisarnani dofano subanani aba haino samung khlai thane aba haikena wansu ko mitara aba kena wansu tu nawo oke ang te kaisa kok khai saram sumani kya mahai tak te pusok tini sini Premananda taku Premananda Tripura bakaise educate bakaise college complete serai bo tini jodi media bo samung khlaya dofani bagi samung khlainani bagi dofana sisarna bagi samung khlaya goi jodi bo tini drugs rau khalka ke amode jakhamung ya aw beleke hamya ne angle wansu bo tini drugs phaka kanke bo nije no drugs lau kanke bo jodi drugs phali tam kanke bini uklogo kebangma serai rau ni langma bo so khamu lai bu nos tong khamu ke be kebun buma bu phani mokol ni mukti be ka yang khamu ke be kebun taku bu khuni mokol ni mukti be ka yang khamu taku te bu song bo to lama ka hamno himna ne nai tong mani si o jarawa se tau bono ya thi bu khrugu bono klai ma hai jing tong abuno sing jotono wan sok thai taku te bu song amo hai ke bele silem ma singsa au ang surinai taku Premananda ni bagai tam ni bagai hingkangke bo daktina hamai basa to phia bo hamai basa oi bo je media samung kangna nei ongkhorka aran bising bono Chopropjakma bini tai langmas lai ja sa bo media samung tang thangnan to lukurong so babai manthong lukurong ni biskangma bono tai bo kusu khlai bo mung ngui manthong hambai